Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Aqşam şerifiñiz hayırlı mubarek olsun deymiz ve bugün canlı yayında biz Nuredin bey ile beraberlikte Meraba, Ramazan adlı programmanı sizler içün alıp baracaqmız. Ve hatırlatmağa ister edim, bugün yayınımızda canlı telefonlar çalışmaqta, onıñ içün bizim subetimizge qoşulıñız, buyurıñız. Teşekkürler, Zenife hanım. Esselamu aleyküm, hayırlı aqşamlar, Ramazan şerif mubarek olsun tekrar. Ramazan-ı şerif hepimizin evimize baht, saadet, güzelliklere vesile olsun, güzellikler ketirsin, sofralarımız bol olsun, canımız sağ olsun degen kibi, aziz teleseyircilerimiz, kene size hızmet etmek şerefini, bahtını yaşaymız. Çoq memnunıq bundan ve heyecanlıyıq. Bugünki programmamızda biz Sak rayonından misafirlerimiz davet ettik ve özümiz de tünevin Sak rayonında olduq. Keliñiz, men şimdi misafirlerimizi siznen tanış eteyim, sizlere tanıştırayım. Yanımda Dilâver ağa da var, bizim bir sanatçı ağamız. Men Dilâver ağadan başlayım. Belkim kimseler tanımaz. Tanımağanlar içün tanıştıracağım Dilâver ağa. Hoş keldiñiz. Bizim Dilâver ağamız Osmanov, belli yırcımız, folklorcımız. Endi epiñiz tanıysıñız. Hoş keldiñiz, Dilâver ağa. Sağ oluñız. Şükür Allağa. Mana bu tarafta Sak rayonı merkeziy camisiniñ imamı Mesfer ocamız Settarov. Başta hoş keldiñiz, ocam. Hoş bulduñız. Hoş bulduñız. Onıñ yanında ortada oturğan Emil Seit Haciyev. Haciyev qardaşımız, Sak rayonınıñ din cemiyetiniñ azası, hem de reis yardımcısı, eger yañılmasam, öylemi? Evet. Ve gene yanında oturğan misafirimiz Amet Absimetov, da? Ağamız, bizim ağamız sportçu. Sportçu ağamız sport ocası, hem de kene de siz de din cemiyetiniñ azası olasıñız. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Ocam, güzel bir heyecandan program başlayıq. Bu, elbette ki, bizim evimizdir, Qırım, studiya, hepimizin evimizdir. Bu kanal, Millet kanalı bütün halqımız içün çalışa ve burada rica etecem, kimse özüni misafir hiss etmesin. Her kes özüni öz evinde, doğrumı, Zenife hanım? Elbette, doğru. Onıñ içün misafir hiss etseñiz, başlarsıñız. Bunı aytsam olurmı, öyle otursam olurmı, böyle qalqsam, yoq, evdesiñiz. Şimdi, hocam, keliñiz, biz adetimiz boyunca ve Onıñ bizim geleneklerimize de köre, dinimizin de gerektirdiği köre biz hocamıza söz verecekmiz. Hoş keldiñiz dedim. Teleseyircilere diyecek sözüñiznen başlarsıñız. Eki ağız buyurıñız ve söz siziñki. Bismillahirrahmanirrahim. Birinciden, elbette ki, bütün dünya musulmanlarına, hususan Qırım musulmanlarına Ramazan ayınıñ hayırlı, bereketli olmasını isterim. Ramazan ayı ile hayırlarım. Rabbim, inşallah, cümlemizi bu mubarek ayın feyzi ile, bereketi ile istifade etken qullarından eylesin, inşallah. Amin. Amin. Elbette ki, bu mubarek vaqıt, Ramazan-ı Şerif er bir musulman içün büyük bir fırsattır. Yani em özüni, er bir musulman özüni em maddiy, em maneviy taraftan keliştirmek, böyle yetiştirmek içün bir fırsattır. Onıñ içün, elbette ki, Rabbim o bu ayın bereketinden, feyizinden, Onıñ rizasını qazanğan qullarından cümlemizni eylesin, inşallah. Amin. Ocam, Zenife hanım, özür dilerim. Şimdi biraz evel söyledi ya, bu bir fırsattır diye. Men de burada, men bellesem, Zenife hanım da onı soracaq edi. Fırsat dediñiz. Sevgili dostlar, buna diqqat eteyik. Fırsattır dedigi, aslında hayatın özü bir fırsattır. Doğrumı, ocam? Ebet. Hayat qısqa. Ömür uzun belleyik amma çoq qısqa. Özü bir fırsat, içinde Ramazan ayı, güzel bir bereket ayı, Quran ayı, dey ocamız, fırsat. Şimdi, ocam, arada bir söz var, deyler ki, oraza tutqan insannıñ oraza vaqtındaki. can-dilden yapqan duası terk etilmez. Evet. Yani qabul etilir diyen hadis de var hatta. Doğru mu? Evet. Yani siziñ dedigiñize bu kele, doğru kele, öyle mi? Doğru kelir. Yani bu ne demektir, biraz açıqlasañız? Şimdi oraza tutqan insan, elbette ki, onı Allah rizası içün yapacaq, halisan lillahi teala, can yürekten yapacaq. Oraza tutmaq demek, yani sadece aç qalmaqtan ibaret degildir. Oraza tutqan insan bütün vucudı ile orazasını tutacaq. Hani, meselâ, bir hadiste Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, öyle buyuralar, yani, eger de insan yalan aytmaqnı, böyle insanlarğa eziyet vermekni, yani yaman böyle günah işlerini Yaramaylıqlarnı. Evet, yaramaylıqlarnı bıraqmasa, taşlamasa, Allahu Tealânıñ onıñ, yani aç qalmasında ihtiyacı yoqtır, muhtac, yani o oraza tutmasında ihtiyacı yoq. O insan yalnız açlığı hisseter. Onıñ içün oraza ibadeti öyledir, elbette ki, o oraza qabul olundımı, Rabbim, elbette ki, dualarını da qabul etecek, qabul etecek. Öyle hadisler vardır, elbette ki. Zenife hanım. Men Mesfer ocadan böyle bir şey soraycaq edim, yani siziñ aileñizde Mına balaçıqlarıñız, olarğa nasıl böyle bir oraza ayına sevgini aşlaysıñız? Mına bizim seyircilerimizge bunı añlatsañız, belkim de bir örnek olur. Elbette ki. Şimdi, mına, tünevin bizim de musafirlerimiz oldı, Saqta birinci iftarımız oldı. Bilirsiñiz, bizde, Allaha şükür, soñ, mına, altı yılnıñ içerisinde er kün iftarlarımız ola. Allah qabul etsin. Elbette ki, er kes öz balaçığını ketirmege çalışa anda. Bizim de balalarımız da er vaqıt anda, hatta biznen beraber teravih namazlarını da bile qılalar, boldursalar da, yorulsalar da. Artıq o balalar yılın içerisinde er vaqıt soraylar, yani oraza ne vaqıt başlaycaq, iftar ne vaqıt olacaq, böyle. Onıñ içün bu şekilde daa çoq, yani evde degil de, o camide, o yerde keçirmege areket etemiz onlarnen. Balalarnen, balalarnen arada şaqa da yapamız da. Deyik ki, Ya, sen başladıñmı oraza tutmaya? Evet. E, ne qadar oraza tutacañ? Ülleye qadar tutacağım, dey. Gerçekten de öyledir. Balalar ülleye qadar oraza tutar, yaşına yetmegen balalar. Arada ülleden soñ bir, üllede bir aşayıp alır, raatlanır, soñ gene oraza tutar, belkim gene aşayıp alır. O, maneviy oraza tutması mühimdir. Doğrumı, ocam? Amma istek eñ esas. E, ay? İstekleri eñ esas. Evet, istekleri işte. O da babasınıñ, anasınıñ yanında, hatta temçte turalar. E, biz de balalığımızda tura edik, men hatırlayım. Temçte turmasaq, anamız uyartmasa, sabah biz canımız ağıra edi, ağlay edik, neçün uyarmadıñ bizi, turğuzmadıñ derdik. Hocam, çoq Allah razı olsun sizden. Hocamızın ömür yoldaşı da hocadır. Elbette. Tünevin beraber iftarda olduq Sakta. Biz o levhamızı da yayınlaycamız iftar zamanında. Şimdi qardaşımız, Emil qardaşımız, kendisi de genç, aile var. Evli misiñiz? İyi, iyi. Balalar qaç tane? Bir dane. Bir dane bala. Oğlum. Allah beş eylesin Eki ay. inşallah. Siz nasılsıñız? Orazanen nasılsıñız? Aileviy ne işler yapasıñız? Ramazan keçti, nasıl keçe? Mümkün olsa, rus tilinde aytayım. Buyurıñız, yahşı. Gönülden olan sözleriñizni nasıl isteseñiz, buyurıñ. Nu, oraza мы все, всей семьей все держим. И, ну, сейчас только вот супруга не держит, потому что у меня сын родился два месяца назад. А так мы всей семьей всегда держали. И с детства, вот сегодня Анашка вспоминала, говорит, рассказывает, как будила меня, чтобы, ну, я просил ее, чтобы она будила меня на темчит, чтобы вместе стараться держать ураза. Ну, да, как вы говорите, иногда до обеда, иногда там, до завтрака, иногда до вечера. Но бывали дни, когда держал как положено. Сегодня утром, вот буквально на, во время темчита, она вспоминала, рассказывала, говорит, как быстро время идет. Всей семьей держим. И ждем этого дети, вот как мистер Раджа только что говорил, у меня есть племянники, и они очень ждут время ураза. Зимой спрашивают, а когда будет ураза? Когда будет Рамадан? А когда мы начнем на ифтары ходить? Потому что им, им интересно приходить, они там общаются, играются, и кушают. И вот это братство, которое в джаме, которое вот во время ифтаров собирается у нас около 100 человек – иногда больше, иногда меньше, но каждый день. И у нас уже в этом году, уже с апреля было все, за, все дни были расписаны, уже закреплены за людьми. И люди начали записываться на сухур, ну, на, на темчит. Уже и на ТМЧ, да, у нас да, все, все расписано. Да, альхамдулиллях, у нас в городе, в нашем районе так вот все дружно, и существует такое братство, Очень приятно это. И хотелось бы, чтобы во всем Крым, во, по всему Крыму так было. Teşekkürler. Çoq güzel. Ay maşallah. Aslında biz bilemiz, Saq rayonı pek böyle bir cemaatı pek muabbet bir şekilde iş birligini yapalar ve er bir bayramlarğa öyle azırlanalar. Birlik, beraberlik kerçekten duyula kelgende. Elbette. Emil bey, men bunı soramağa isteyim sizden. Mına siz böyle yaş bir yigit, müim bir vazifeni alıp barasıñız Saq rayonında. Bilemiz ki, siz din cemiyetiniñ reisiniñ muavini olaraq çalışasıñız. Mına böyle yaş, genç olaraq mına böyle bir ağır vazifeni, çünki bilemiz, insanlarnen, cemaatnen çalışmağa pek zor ola bazı vaqıtları, amma kene de siz bu mesüliyetni boynuñıza aldıñız. Seyit Asan ağa bilemiz, din cemiyeti ola Saq rayonında, ona da büyükten-büyük selâmlarımıznı gönderemiz. Alla tutqan orazalarıñıznı qabul etsin deymiz. Ve mına sizge sualim böyle, nasıl böyle bir mesüliyetli işni siz beceresiñiz ve boynuñıza Qoşumça aldıñız? yapmaq isteyim, bir de siziñ meslegiñiz nedir? Professiya. Professiya, nu ya voobşe predprinimatel, ya. Ana, Zenife hanımnıñ soradığı şey, yani bu tam yerini taptı. Diye bilirsiñiz, meselâ, men alış-verişimnen oğraşacağım, ticaretimnen, ya menim vaqtım yoq öyle şeylere diye bilirdiñiz, meselâ, amma yoq, demeysiñiz, o işi de alıp barasıñız. Alla yardımcıñız olsun, buyurıñız. Sağ oluñ. Nu, v первую очередь, это все делается ради Аллаха, потому что ответственность ложится на нас. Содержание мечети, содержание медресе и вести все дела эти, это все ложится на, на нас. И если я этого не сделаю, не сделает кто-то другой, то ну, Kim yapacaq, ya? Кто это будет делать? Поэтому для меня это честь, на самом деле. Kördiñizmi? Maşallah, Alla Seve qabul seve. etsin, elbette Alla qabul etsin ve diger bizim rayonlarımızğa, yaşlarımızğa siz örnek oluñız, siz ve bizim endi yaşlanğan din cemiyet reislerine episi qol tutsın ve yardımcı olsun deycem. Sevgili dostlar, kerçekten de her zaman aytamız, eger biz İsteyip bunı, severek, bir-birimize faydalı olmaq içün, böyle Vatanımıza, milletimize kerçekten, kerçek faydalı olmaq içün can-dilden eger buna tırışmasaq, severek yapmasaq, dedigi kibi, menim, menim içün ğururdır, dedi bu, bir şereftir, dedi. İşte, böyle yapmasaq, olmaz. Mesele bu, sevmektir, severek yapmaqtır. Allah yardımcı olsun tekrar. Sağ Bizim olun. Amet ağamız Biraz böyle oturam, maña ne zaman söz verecekler diye. Amma, ağam, siz unutılmadıñız, buyurıñız. Siz de hoş keldiñiz tekrar. Sağ olun. Ağam, siziñ aileviy şeyiñiz, aileñiznen ve aileviy hayatıñızdan qısqadan bir tanışsaq. Men birinci aytmaq isteyim, ne, nasıl men dinge keldim. Şu Qırımğa epimiz köçkenden soñ, köçkenden soñ, episi, nu, oraza vaqtı keldi. Oraza vaqtında men de dedim, bir oraza tutayım, baqayım, nedir o, nas, ne oluy. Vot. O oraza başlağandan soñ anam Ve tizem aytqan de, kim oraza tuta, camige de barmaq kerek. Men saba, no, ertesi kün turdım, cuma kün, i camige barıp, i o vaqıttan soñ qaldım, o, duydım, bu episi meñki, bu din. I soñ yavaş-yavaş, vot, sağ olsun mına ocalar, bizge Quran ögretti oqumağa. Quran oqumaya ögrendiñiz, öyle mi? Maşallah, maşallah. Tecvidini de ögretti, soñ bütün adetlerin, ibadetlerin de ögretti. Em de ale daa ögrete, bek çoq biz ondan bilgi aldıq. Em de dersten soñ, aqşam er kün camide bizde, er kün degil, no, aftada eki-üç kere ders, Derske barardıq. Soñ derske ne men ögrenirdim, ailemge kelip, apayıma, balamğa onlarnı da añlatırdım. Olar da yavaş-yavaş em de namaz eteler, apayım, em de. Namaz qılalar, ya? Da, em de orazalarını da tutaylar bir qaç yıldan berli. Evet, men onı aytacaqtım. Birinci aileñiznen tanışıp, soñ işte bu, bu hızmetlerde Bu ibadetlerde aileñiznen beraber işte soracaq. Hanımıñız, Alla uzun ömürler versin, selâm sayğılarımız olsun bütün ailelere ve misafirlerimizin ailelerine de buradan selâm olsun. Hanımıñız, balalar? Apayım bar, em bir oğlum bar. Bir oğluñız bar. Evet, Alla sağlığını versin. Çoq güzel Quran oqumaya da, bu Quran oquyan dil ve o zekâ, elbette ki, o apayrıdır. Çünki Quran oqumaq, onı bilmek, o muqaddes kitap. Dilâver ağam, mana bizim Saqtan gelen misafirlerimizi Gördüñiz. Kördim, maşallaları var. Yani, pek, pek sevindim. Siz bir ince sanat şeyinde, bir sanatçı olaraq bu qardaşlarımızı böyle bir tüşündiñiz, böyle bir tarttıñız da, maşalla dediñiz. Maşalla, yani. Men onı... Ebet, men quvanam öyle olğanımızğa. Çünki biz sovet devrinde öyle şey körmedik, ateizm edi, o yan bu yan. Biraz uzaq edik. Biraz uzaq edik, amma qartanam, qartbabamlar din taraftan olar Bıraqmay edi, er vaqıt namazlarını qıla edi, men onı kördim, qapını cabalar, tañdan turıp başlay oqumağa, demek. Atta çıraq yaqmaylardı, qartanam rahmetli tarif ete edi, o vaqıtleri körülmesin diye çıraq bile Ezberden yaqmaylardı. bileler, ezberden bileler. O eski Evet, hem de körünmesin Qırımda, dep de, ebet, Qırımda da temçite turğanlarını añlamasınlar diye, evet. Ebet, eger böyle alsañ, ebet, ana tarafımdan Bekonlar rayonında menim de qartbabam, demek, mollalıq ete edi o malde. Soñ, Lemseler taraf kelgen soñ, ebet, musulman komitetiniñ nesi olğan soñ, mollası olğan soñ, on yılğa barıp oturıp keldi. Oturdı. Amma Qurannı ezberden bile edi, namazdan iç netmedi. Ağam, böyle derler, aslında yırcılar var ya, yırcı olarca devam ete ete de soñ hoca olıp kite ekenler. İlahiler söylerler, yavaş-yavaş ilahiden soñ hoca olıp kiteler. Doğrumı bu? Yüregi açılır. Ebet. Yani bugün, evet, buyurıñız. Ebet. Ne aytayım da, oğullarım, men sevinem, olar da, demek, oraza tutalar, namazlarını qılalar. Oğullarıñız? Yaş olsa da, ebet, eki oğlum. Olar siziñ sanatıñıznı devam etken varmı içinde? Nu, kiçkenesi devam ete, o, Yırcımı? perkussion aletlerini çala, yırcı, böyle. Qızıqamı yırğa? Muzıka, ebet, qızıqa, nelerini de yapa, deycegim. Amma bir hatası var, tatarca men ne qadar aytsam, anası aytsam, anası da aytsa, anamız da Tatlit bitirdi, Nizamiy institutınıñ pedagogika Taşkentte. Men de demek tatarca o qadarlıq bilemey, halq tilin bütün oğraştım folklornen, türkülerden, yırlarımızdan ögrendim. Bu urf-adetlerimizin, tilimizin, dinimizin degen, anda episi bar folklorda. Elbette. Aytacağım, ana, o taraftan biraz kiçkenesi daa könalmay, amma episini añlay, tatarca laf ete, amma türküleri o Kavkaz Modası şimdi bar. Rusça, anav ermenilik, kavkazlıq Yani haydenlerde bu Kavkaz aytalar, aytalar. janrında böyle yırlaylar slavyan, rus. Ana öyle bir şey bar, neden o bilmeyim, amma tekaran yaştır daa bekim. Ögrenirler, onlar daa gençtir. Evet, qısmet olsa. Siz, siz boş vermeñiz arqasını, siz her zaman yanında oluñız. Dilâver ağamız bugün bize em de ilâhi söyleycek, akapella böyle İlâhi söyleycek. Hocam, qısqadan gene bir eger Zenife hanım. Buyurıñız, buyurıñız. Böyle bu ay Quran ayı dedik ya. Bunı bir almaq isteyim sizden de. Aslında Quran ayı deyile Ramazanda ve bizim halqımızda da biraz bu Quran diyende bir böyle bezekli Qurana çoq düşkün halqımız bezek Üstünde böyle şeyi var, qabı var ve Quranda bir suvenir kibi asılı tura. Bunı ne qadar aytsalar da, kene baqam, gerçekten de bu şey var, bu bir gerçek. Bu, acaba, Quran-ı Kerimni oqumaq ve oña köre yaşamaqmı daa müimdir, ya da ki bezetip te böyle suvenir kibi tutmaqmı? Ha? Qaysından daa çoq fayda var, ocam? Elbette ki, Quran-ı Kerim bizge ne içün indirilgen başta bir? Onı, elbette ki, oquyıp, ona köre yaşamaq, amel etmek. Estağfirullah, men şimdi qaysından daa çoq fayda var diye şübhelenerek sormadım, ocam. Yani seyircilerimize de Yani, Quran-ı Kerimde şimdi Rabbimiz buyura ki, Bismillahirrahmanirrahim, İnna hazel Qur'ana yehdi lilleti hiye akvam. Ve yubeşşirul mu'minînellezîne ya'melûnes-sâlihâti enne lehum ecren kebîrâ. Añlamı, ocam? Yani şimdi bu Quran öyle Quran ki dey, insanlarnı insanlara doğru yolnu gösterir, doğru yolnu gösterir, eñ doğru yolnu gösterir. Ve salih amel işleyenlerni, sevap iş, hayır-hasanat işlegenlerge, yani büyük bir ecir alacaqlarına, büyük bir sevap qazanacaqlarına müjde verir, haber verir. Yani Quran-ı Kerim, yani başqa ayetler de var, hadisler de var. Yani birinciden bizge doğru yolnı köstermek içün. Bu Rabbimizniñ bir mesacıdır. Yani biz musulman olaraq, elhamdülilâ, İmannıñ altı şartına inandıq. Onlardan birisi nedir? Quran-ı Kerimdir, öylemi? Qurana, kitaplara inanmaq. Biz Quran-ı Kerimni ne yapacaqmız? Alacaqmız, oquyacaqmız. Oqumaz, oqumam, oqumaya bilmesek, elhamdülilâ, şimdi ocalarımız var, imamlarımız var. Yani ögrenmeye tırışacaqmız. Öğrenip de, Rabbimiz ne buyura? Mesela, Rabbimizniñ o yerde emirleri var, yasaqları var. Aramızdaki böyle insanların, musulmanların, hatta aile içerisinde ve ilâhre böyle insanların arasında ki hükümler, ilgili hükümler vardır işte ve ilâhre. Onıñ içün Quran alacaqmız, oquyacaqmız, ona köre amel etmeye çalışacaqmız. Peyğamber Efendimizniñ de salâllahu aleyhi ve sellem bunıñ aqqında hadisleri çoqtır. Yani, meselâ, hadislerinden birinde ne buyura? Quran ile kim balasını, kim balasını Quran ile, Quranı ögretirse ve o bala Quran ile amel eterse, onı oqursa, o, o Quran ile yaşarsa, o ananıñ ve babanıñ qıyamet kününde, qıyamet kününde öyle bir sevabı nail olacaq ki, buyurıla hadiste, olarıñ başına, başına tac qoyulacaq. Böyle bir korona, değil mi, rusçası? Evet, tac tac, qoyulacaq, evet. Onıñ ziyası, onıñ parlaqlığı küneşniñ parlaqlığından daha çoq olacaqtır. Bu dey hadiste, yani balasını, yalnız balasını ögretkeni içün, amma kendisi oquyıp ögrenirse, daha çoq büyük sevap qazanacaq. Daha çoq büyük. Herkese nasip olsun inşallah. Herkese nasip olsun inşallah. Yani hadisler çoqtır. Mesela birini de zikr eteyim. Peygamber Efendimiz ne buyuralar? Aleyhissalâtu vesselâm, İnnallâhe yerfa'u bihazel kitabi ekvaman ve yada'u bihi aharin. Burası çoq müimdir. Buyura ki Peygamber Efendimiz, Allahu Teala bu Quran sebebiyle, Quran sebebiyle, bu kitap sebebiyle kimer milletlerni yükseltir, kimer milletlerni ise alçaltır. Burası çoq müimdir. Yani bu, bu yerde hususiy olaraq, hususan bizim qırımtatar musulmanlarına, milletimizge büyük bir mesaj vardır. Yani biz bu Quran-ı Kerime yapışacaqmız, biz onı oquyacaqmız, öğrenecekmiz, Rabbimiz ne buyura, onıñla amel etecekmiz ki, o zaman bu Quran ne yapacaqtır, bizi yükseler, yükseklere çıqaracaqtır, yükseltecektir. Pek doğru Rabbim ayttıñız, ocam. cümlemizge nasip eylesin, inşallah. Amin, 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 amin. inşallah. Men de bunı qoşmağa ister edim. Keçenleri içtimaiy ağlarda böyle bir meraqlı bir şeyge rast keldim, eki evbikeniñ yazışmasına. Yani mına Oraza ayı keldi ya, Ve olar yazışalar, Ramazan ayı keldi ve tek iftar azırlamağa kerek ola. Kün içerisinde mına ailelerde episi oraza tuta ve künde üç-dört kere aş pişirmege ihtiyac yoq, deyler. Yani boş vaqtımız daa çoq peyda oldı, diye böyle laflar Raatladıq, deyler. yürsettiler ve bir-birine sual bereler, yani bu boş vaqıtnı neye harcaya bilirik, diye acaba. İşte men bizim evbikelerimizge seslenmege ister edim, Sayğılı hanımlar, siz eñ birinciden anasıñız, bitasıñız, tize, alasıñız. Onıñ içün siz mına bu mübarek ayını fayda ile keçirseñiz ve Qurannı ögrenseñiz oqumağa, men bellesem, özüñizniñ balalarıñıza da, torunlarıñıza da bu bilgilerni vere bilirsiñiz, ögretirsiñiz ve bu bir fırsattır kerçekten de bu mübarek Ramazan ayında Quran oqumağa ögrenmege ve Buna bütün bir imkânlar yaratılğan bugünki künde bizde ana Vatanımızda, Nuriddin bey. Zenife hanım, çoq güzel şey dediñiz, gerçekten de tavsiyede bulundıñız. Men de qoşumça yapacağım, halqımızın içinde yaşayıq ahır. Gerçekten de hocamızın da aytqanına köre, demek ki, Quran-ı Kerimni Üstündeki şeyni, bu qabını, böyle ne deyler, bu biraz şeyinde. Quran qalıp. Qabı deyil de işte. Quran qalıbı. Qalıbı. Evet, güzel. Demek ki, ayrıca bir adı varmı diye soracaqtım da. Demek ki, bir tek bunınen bitmey iş. Ona sayğıdır, doğru. Amma esas ona sayğı, onı oquyıp da içindekine göre yaşamaqtır. Esas odur sayğı. Şimdi elbette ki, burada deyilecek, biz Quran oqumasını bilmeyik. Onıñ meali var, onıñ añlamı var. Türkçe yazılı ola ya da rusça yazılı ola. Bir de, efendiler, meselâ, eviñizde Quran var. Quransız ev olmay kerçekten. Misafirleriñiz keldi. Hususen de Ramazan vaqtı olsa. Misafir keldi, Quran oqumayı da bilesiñizmi? Sorañız. Eger Quran oqumaqnı bilse, o Quranı o raftan alıñız, oña bir on daqqa oqutıñız. Çünki Quranda biraz rahatlasın. Yani oqunmamış Quran durması, bu, ocamızın dediği kibi, bize zarar ola bilir. Onıñ içün, sevgili dostlar. Buna çoq qulaq asayıq bu işe. Eger, buyurıñız. Men bunı da qoşmaq ister edim. Mına bizim din ocalarımız, qadınlarımız mına böyle praktik olaraq mına bugünden başlap Quran oqumasını Skype ile ulaştırdılar. Ögretecekler, öyle mi? Elbette, oquyacaqlar. Bizim bilgili ocalarımız Skype'tan oquyacaqlar ve bütün istegen hanımlar buna qoşula bilirler ve bilmeseler bile oqumağa, mına böyle bir baqıp diñleseler, men bellesem, büyük bir fayda olur epimizge. İnşallah. Bir de Quran oqumaqnı bilgen insan, ne zaman kerek olsa, fırsat oldumı ögretmeden özüni tartmaması kerek. Doğrumı, ocam? Elbette ki. Sanki bu şeyler, cerrahlar ola ya, olar da boynunıñ borcudır, eger hasta oldumı, onı ya ameliyat yapmaq, ya da onı tedavi etmek. Bir şey diyecektiñiz, oca? Yoq, laf etecek edim, a o yırlar aqqında edi, bizim hastalığımız o yırlar. Evet. Aytacağım şimdi, mına yırlacaq ilâhilerim, er, ileride ilâhi edi, a bugün de bugün yır oldı o. Ağa, evet, evel ilâhi, şimdi yıra aylanğan Onı biz eken. Cemil Karikovnen a o türk, türk, Türkiye, Türkiye folklor kitabında taptıq. Qardaşlarımdan soracam, bizim rejissörlardan, eger ilâhi alsaq olurmı şimdi? Şimdi ilâhi alsaq, çünki iftarımız da var da. İftarımız yaqınlaşa, elbette. Şimdi ilâhi alsaq olurmı? Qaç kuplet? Men Bir bellesem beyt aytsam yetiştirmem. yeter. Yo, yo, yo. Buyurıñız. Bizim eki Ha, adet Bir aqamız. anda eki Ağa, daqqa. yoqsa şimdi buyurıñız, buyurıñız şimdi. Mına Yar yüregimi yar degen uzun, Buyurıñız, eki uzun daqqamız qaldı yırımız da. var. A, şimdi elvel ilâhi edi, o türk folklor kitabında yazılı ilâhi dep. Qani. Yar yüregim yar, içinde neler var? Yar yüregimi yar, içinde neler var? Yarın Allah civarında Ah idenler bar, Yarın Allah civarında. Ah idenler bar. Allah razı olsun. Çoq güzel ya, sözleri de güzel, gördüñiz, gerçekten. Yar yüregim var, baq ki, içinde neler var. Bunıñ devamı da varmı gene? Aslı da, evet, var. İftardan soñ belkim devamından gene bir kuplet alırıq ya. Aslı da, mına men söyletmemende baqtım, o da ilâhiler qaidesinde kete, anda da böyle sözler var, mesel içün, ekinci beytte aytıla, Göñül bağında bayğuşlar öter, Göñül bağından bayğuşlar öter, Bu dert maña ölümden beter. Allahım, bu dert maña ölümden beter. O da, o da belki de ilâhiy, amma oñ nesi yoq. Şimdi bunlar, ebet, evet, bunlar yani manalı ve dürüst yırlar desek de olur, eger yır olsa bu. Ebet, yır, Amma yır, ilâhiye, şimdi bizim sevgili seyircilerimiz, her zamanki kibi İftarı beraber yapacamız, ağız açmamız da bunda olacaq. Ondan soñ biz mutfağa keçecemiz. Zenife hanım da hazırlansın birazdan. Elbette, men de bizim ev bikelerimiz kibi şimdi bizim musafirlerimizge episine bir yemekni azırlayım. Anda er şey endi aşhanede azır. Mümkün olsa, maña bir Siz de biraz evel anda oluñız, mutfaqta oluñız. Birazdan biz de kelirik inşallah. Şimdi, ocam, ezan keldi mi vaqtı? Tamam, endi ezan diñleyik. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felâh. Hayya alel-felâh. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illallah. Amin. Allahümme leke sumna ve bike amenna ve aleyke tevekkelna ve ala rızkike aftarna ve li savmin gaden neveyna feğfir lena zunubena bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Allah qabul etsin. Allah qabul etsin inşallah. Ne güzel, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Ne güzel ezan oqundı, ne güzel. Buyurıñız, iç vaqıt keçirmeden ağız açar mında soñ yemeklere keçecemiz. Buyurıñız. Teleseyircilerimiz de şimdi hepsi ağız açacaq, beraber. Nasıl baht ya bu? Ağam, buyurıñız, her kes alsın suvunı. Musulman baht, musulmanlar bahtlı insanlar. Suvunı ve hurmalarını alsınlar. Bizim dinimiz pek küçlü. Buyurıñız. Hızmet eteyim size. Sağ olun. Bismillahirrahmanirrahim. Hızmet savaptır. Sağ olun. Bismillah. Buyurıñız, ağam. Bismillah. Çekirdegini qoyabilirsiñiz. Yutmağa da mümkün, faydalı deyler. Ev, çekirdegi faydalı deyler ya. Evet. Ya Rabbi şükür. Sağ oluñız. Allah qabul etsin. Afiyet olsun. Allah qabul etsin. Afiyetler olsun cümlemizge. Teleseyircilerimiz, bütün halqımıza da seslenem, bütün orazalarıñızı Allah qabul etsin. Evleriñiz her zaman tolup taşsın, hem bereketnen, hem sevdikleriñizlen beraber. Amin. Her zaman sevinçler olsun. Amin. Elbette ki, şimdi güzel-güzel sofralar açılmıştır, ev bikeleri her şeyleri hazırladılar, başlandı aşanmaya. Biz de keliñiz böyle yapayıq, adetimiz üzre, şimdi sizlere afiyet, bizlerge de mutfağımızda, aşhanemizde afiyet diyecem. Biz de varayıq iftarımızı yapayıq. İftar, iftar zamanında, sevgili dostlar, tünevin biz Sakta olğan İftarımıznı yayınlaycamız. Kitemiz hepimiz beraber hem aşayıq, hem saka kiteyik. Levhamız, buyurıñız. Mümkün olsa, Buyurıñız. bir söz aytayım. Мы в течение двух месяцев перед Рамаданом проводили хашар, народную стройку, готовили площадку для ифтаров. И э, многие, кто приходил сам, помогал э, руками, кто деньгами, кто как, э, кто просто дуа читал за нас. И хотел бы всем э, сказать, э, çoq sağ oluñız, Allah qabul etsin. Allah razı olsun. Evet, evet. Хотел бы еще сказать çoq sağ oluñız э, нашему Эскендер ağa, который помогает решению всех наших всяких вопросов, всяких проблем. Qardaşım, Evet. bir şey hatırlatayım size. Siz belleysiñiz ki, program bitemi? Yoq, biz şimdi iftardan soñ gene kelecemiz, devam etecemiz. Onıñ içün teşekkürlere Sabağa vaqtımız gene götüreceğimiz olacaq. da. Şimdi vaqıt keçirmeyip, biz de iftar yapayıq ki, soñ yetiştiramamız. Canlı yayın bu. Allah razı olsun, bunı unutmadan, tünevin biz o çadır yerine men fikir verdim. Çoq temiz, çoq güzel. Allah er kesden razı olsun. Sağ oluñız. Endi turayıq, ağa. Turayıq, aldı. Buyurıñız. Peyğamber Efendimizniñ sevdigi gülü. Allah cümlemizi sevgili Peyğamberimizniñ şefaatına nail eylesin. Sevgili teleseyircilerimiz, mana biz aytqanımız kibi Saq rayonınıñ merkeziy camisinde iftardamız. Birazdan iftar başlaycaq, hareketler başlaycaq ve hepimiz beraberlikte iftarda da iftar geçtini sürecemiz. Yani misafirlernen, özümiz de bundan misafir gibiyik ama hepimiz evimizdemiz. İşte hoş-beş olacaq, tanışacamız, laf etecemiz. Allah minarelerden ezanları, camilerden namazları eksik etmesin inşallah. Mana ocamız da geldi tekrar. Selamün aleyküm ocam. Selam, hoş keldiñiz efendim. Ocam. Hoş keldiñiz. Hoş gördük. Nasılsıñız? Hamdolsun, sizden sormalı. Yahşısıñızmı? Ramazan-ı şerifsiñiz mübarek olsun inşallah. Allah razı olsun. Hocam, mana iftara geldik. Sizi gördüğümüze çoq memnun olduq. Allah razı olsun. Ramazan nasıl başladı? Çoq güzel başladı. Çoq böyle zevqli bir şekilde başladı. Zevqli, istedigiñiz başladı mı, hocam? Elbette ki, elbette ki. Çoq güzel. Bereketli bir şekilde başladı. Hocam, sizden bir şey soracağım da. Qaç senedir bunda faaliyettesiñiz, çalışasıñız imam olaraq? İmam olaraq yedi yıldan berli çalışam. Yedi yıldan beri. Cami qaç seneden beri çalışa? Camimiz 18 yıldır tahminen çalışa. Çalışa. Camimiz, elbette. Evet. Amma caminiñ azbarı çoq güzel. Bunda raatlanmaq yeri, tatil yeri desem de olacaq. Er şey var bunda. Arqadaşlar çekimler de yaptı zaten. Ocam, men elbette ki, bugün her zamanki kibi evel de ola edi, Saqta iftarlar güzel keçe, diniy merasimler olsun, her angi bir milliy merasimler her zaman güzel keçe. Men bugün ümidim öyle ki, bugün de eñ güzel şekilde keçecek. İnşallah. Biz endi iftardan evelmiz, şimdi hareketler başlay, adamlar kele. Sevgili dostlar, bu tarafta qarşımızda medrese, bu medrese de caminiñ medresesi. Yani yerli medrese diycemiz, bunda da balalarımız oquy. Eger isteseñiz, keliñiz, kameramanımız bu taraftan çekim yapsın, köstersin bizge. Ocam, yavaş-yavaş biz hem de qazan başına keçecemiz, anda sesler eşitem. Elbette ki. Mana, qazan başına keldik. Esselamu aleyküm. Selamun aleyküm. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Hoş gördük. Bereketli olsun. Allah razı olsun. Ağa, nasılsıñız, yahşısıñızmı? Şükür, şükür Allağa, yahşımız. Endi biraz bir işiñizi toqtatacağım siziñ, mümkünmi? Olur, olur. Ocam, izin varmı? Elbet. E, evelde bunda balalar var, balalarnen de tanış olacağım. Ağır degilmi? Tut, biraz güçlü balasıñ sen, tut abile, bir tarafını da qazana mindir. Bereketli olsun. Mana, men körgenime köre, pilâv, amma, sayğılı teleseyirciler, bu aşçı, baqıñız, pilâv pişire eken, kördik endi, amma bu nasıl pilâv, onı da soracağım. Bir eşitmiştim bir şey de, men bu aşçı ağamızı tanıdım. Ağa, evveli Ramazan şerif mübarek olsun. Alla razı olsun sizden, sizde, sizge de mübarek olsun. Alla razı olsun. Qardaşlar, sizler de mında oluñız, şimdi tanışırıq. Ağam, nasıl, Ramazan yahşı başladımı? Yahşı, yahşı. Yahşımı? Yahşı, pek Adıñız yahşı. neydi? Eskender. İskender ağa, ya? Eskender. İskender ağa, işte, tanıdım. Mana, bugün iftara yemek pişirdiñiz. Kördüğümüze köre, pilâv. Kene nasıl yemek var? Ne pişirdiñiz gene? Balıq qavurdıq. Balıq qavurdıñız. Tavuq qavurdıq. Evet. Çünki Ramazan, Ramazan başlandı, iftar, iftarda güzel-güzel yemekler olsun, yemeklerine yaraştıramız, doğrumı? Doğru, doğru. Amma, ağa, sizden bir şey soraycam. Men eşitkenime köre, keliñiz, ezanı diñleyik. Ezannı diñleyik, ocam, olurmı? Ezannı diñleycemiz, soñ devam etecemiz. İskender ağa, sizden bir şey soracağım. Bu pilâv, bile baqqanda, özbek pilâvı, Orta Asiya pilâvı. Amma siz ayta ekensiñiz ki, bu İskender pilâvı. İskender pilâvı. Onıñ manası nedir? Men onı añlamaq isteyim. İskender pilâv nereden çıqtı? Bu ne yerden çıqtı? Bu menden çıqtı. Men Sizden özüm adımı qoydım. E. Özüñizniñ adını? Çünki Türkiyede bar İskender kebap degen. Blüda bar. E, var, var. Endi mına Qırımda qırımtatarlarnıñ pilâvı Eskender pilâv olacaq. İskender pilâv olacaq. Men çıqardım. A, yahşı da, ağa, şimdi baqıñız, o İskender kebap, o ayrı bir şey, meselâ. Amma şimdi bu pilâv bir başqaça mı? Ya özbek pilâvından farqı nedir ki? Özbek pilâvınıñ Samarqand pilâvı bar, Andijan pilâvı bar, Horezm pilâvı bar. Bunıñ özelligi nedir? Bunıñ farqı nedir? Hepsinden az-az aldım, özümden de qoştım, ana, oldı Eskender pilâvı olıp çıqtı. A, göñlüñiz istedigi kibi bir özüñizden uydurdıñız, böyle qoştıñız ondan. Az-az, e. Endi aytıp o Samarqand pilâvı, üzüm bar, kişmiş. Evet, quru üzüm. Morkov, zıra, barbaris. Et, mal eti. Evet. İ pirniç. Pirinç de varmı içinde? Pirniç daa çoq, eñ çoqu pirniç. Evet. Amma Markov. pirinçsiz pilâv olamı, ağa? Pirinçsiz? Evet. Pirinçsiz pilâv etse oladı, greçka pilâv etse oladı. Evet, ağa, baqıñız. Hepsiniñ yolu var Siz biraz evel dediñiz ya, İskender pilâvı. Türkiyede balıqtan pilâv yapalar, bilesiñizmi? Olar neler yapmaylar. Olur. Biz de qısmet etse yaparıq. Evet. Hamsi pilâv deyler de. Allah bereket versin. Demek, eki-üç hıl yemekler pişirdiñiz. Qaç kişilik pişti bugün, inşallah? Qaç kişi olacaq? 120 kişi azında. 120 kişilik, e. Sayğılı teleseyircilerimiz, gördüñiz, bizim çadırda arqamızda. Endi birazdan çadıra tarafta ketecemiz de. Mında balalar var, gençlerimiz var. Selâm aleykümler, sizlernen de tekrar bir selâmlaşayıq. Nasılsıñız? Yahşısızmı? Çoq şükür. Ocam, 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 keliñiz abile. Ya talebeleriñiz yanıñızda oluñız da. Bunlar talebeler, medresede oquyan talebeler. Adıñ ne edi? Zemir. Zemir. E. Bekir. Bekir. Medresede oquysıñız? E. A nerde yaşaysıñız? Saqta. Sizçe? Lesnovka. A, Saq rayonında. Evet. Nasıl, oquşlar yahşımı? E, yahşı. Elhamdülilâ. Elhamdülilâ, yahşı. Begenesiñiz? E, evet, begenemiz. A, mektepte qaçıncı sınıflarda oquysıñız? Doquzıncı sınıf. Onuncı sınıf. A, nasıl, Ramazan, oraza nasıl başladı? Pek güzel. Bekley ediñizmi orazanı? E. Elhamdülilâ. Maşallah. Evet, siz gençlerimiz böyle oqusa, her taraftan bilgili olsañız, bu, demek ki, ileriye, ilerimizde parlaq, ilerimiz parlaq, inkişafımız yahşı olacaq demektir. İskender ağam, yanıñızda böyle yardımcılar da var eken, evet, elbette ki, köksüñize urıp böyle İskender pilâv dersiñiz. Kelecegimiz yahşı olacaq, parlaq olacaq, böyle yaşlarımız var, oqusınlar. Evet, evet, evet. Sizde de balalar qaç dane? Eki dane. Eki dane. Oğlum mında, torunım, kelinim de menden yardım bere. Yardım eteler. A, maşallah, maşallah, torunlar da var. Torunlar da var. Allah çoqaytsın inşallah. Allah razı olsun. Yahşı, sizge de qolaylıqlar tileyim. Mana, ezan oqundı, aqşam namazı başlay, millet de namaza kire. Endi er kes namaza, ondan soñ iftara, inşallah. Kameraman qardaşım, kitemiz. Sevgili teleseyirciler, namaz bitti. Cemaat endi camiden çıqıp, çadıra taraf kitiyler. Biz de şimdi birazdan çadırda iftarımızı başlaycamız. Endi millet iftar yapa. Keliñiz, hem millet iftarını yapsın, biz de qardaşlarımıznen subetleşeyik. Ramazan subeti. Assalamu aleyküm. Aleyküm asselam. Afiyet olsun. Allah qabul etsin. Sağ oluñız. Sizge de öyle olsun. Erkesin, erkesin orazasını Allah qabul eylesin. Amin. Qardaşım, adıñızı tanı, tanıtıñız özüñizi bir. Server menim adım. Men Saqın bir grajdanin olaraq. Sakini. Sakini. Sak rayonınıñ bir sakini. Güzel qardaşımız yani. Hoş, nasıl Ramazan nasıl başlandı? Nasıl qarşıladıñız Ramazanı? Heyecanlar büyükmü? Nu, maña köre, Ramazan ayımız bir müim bir ayımız, çünki o beş eñ büyük şartlar musulmanlarnıñ şartına tüşe. Onıñ içün birinci yerde olsa şahada, ekinci yerde namaz olsa, üçünci yerde bizim Orazadır, ya? Oraza, ebet. Em o oraza tutmaq müim bir şeydir. İ aytmalı, er musulman onı etmek kerektir. Evet. Seve-seve oraza tutam deysiñiz yani. Allah qabul etsin. Qardaşım, evlisiñizmi? Ebet, evlim. Bala-çaqa barmı? Eki balam bar, Eki bala. Eki oğlum. Allahu Teala beş eylesin inşallah. Sağ boluñ. En az. Sağ boluñ, sağ boluñ. Yengemiz de oraza tutamı? Yengem, nu, o şimdi kiçik bala Evet, evet, yoq, öyle durumlar haric, öyle durumların, endi onda er kese belli, qadınların öyle balalarnen, yaş bala böyle vaqıtta, amma tuta, bilesiñiz. Oğlanlar, qızlar, oğlanlar, qızlar? Eki oğlan. Vay maşallah, vay maşallah, Allah qız da nasip etsin, gene qoç oğullar. Yanıñızda oturan qardaşımıznıñ adını bir alsaq? Menim adım Bilâl. Bilâl. Evet. Bilâl qardaşım, siznen de körüştügime çoq memnün oldum. Nasıl, siz de bugün mana iftarda ne güzel künde körüştik, Ramazan, pilâv ögümizde, güzel-güzel nimetler. Soñ, siz Ramazan heyecanı ile ne demek istersiñiz? Yani Ramazan heyecanı bizim işte em buradaki Saq halqı içün, em de bütün ümmeti Muhammed içün heyecanları pek büyük. Ne içün deseñiz, çünki Ramazan ayı on bir ayın sultanı. Bu ayda qazanacaq sevap başqa aylarda qazanılmaq mümkün değil. Yani 80 yıl yaşasañ, öyle qazanmaq o sevabı. Çünki bu ayın içinde Qadir gecesi vardır. Qadir gecesi de biñ ayğa müşerreftir, yani biñ ay ibadet kibi o künde o qadar sevap verilecek inşallah. Onıñ içün yani bütün halqımızğa söylemek istiyorum, kim bu yıl orazaya başlanmadı ise, gelecek seneye mutlaqa niyetlensin, mutlaqa tutsun. Çünki em bu em farzdır, em de sağlıq içün, em de kendini tikaran böyle terbiyege, em özüni, em de nefsini terbiyege ketirmek içün büyük bir fırsattır Ramazan ayı. Aileñiz, aileñiz nasıl sizniñ, evlisiñiz? Yoq, ailem yoq, bekârım, amma anne-babam işte orazada, oraza tutmaya tırışalar. Maşallah, yoqsa, qardaşım, size yoqsa bizim milletimizde eñ güzel terbiyeli, böyle sizi kibi, böyle nasıl diyeyim, tatlı dil, sohbetli, helal süt emgen bir Qız qardaşımızı Alla nasip etsin deyim, ömür yoldaşı olaraq. Amin, amin. Zaten niyetimiz bu. Bizim cemaatımız da qoşula, tırışa o civetten. İnşallah, inşallah. Tez işte evlenip de aile, balalar saibi olmayı nasip etsin deyim. Amin, amin. Güzel, güzel. Allahu Teala tutqan orazalarıñıznı qabul buyursın inşallah. Bugün bu birinci iftarımıznı Cemaatımızdan Mustafa Seyit Arif ağamız, Bekir ağamız, Refat ağamız, Mecit, Enver, Adil qardaşlarımız berdiler. Allahu Teala qabul buyursın inşallah. Amin. Allahu Teala epimizge mubarek eylesin inşallah Ramazan ayımıznı. Elbette ki, birinciden epiñizni hayırlayım. İnşallah Allahu Teala epimizge sağlıq, selâmetlik, inşallah quvanç, sevinç ile Bu mübarek aynı eñ güzel şekilde soñuna barıp yetmek cümlemizge nasip eylesin inşallah. Allahu Teala onıñ rizasını qazanğan qullarından eylesin inşallah. Oho! Mında keldik. Qaynanalı kelinni burada. Eyi, doğru. Meraqlı oldu. Soñ, geliniñizden razısıñızmı? Ebet, çoq razım. Qaynanañızdan razısıñızmı? Razıyım. Razı eken. Men dedim, belkim aytamadı, yavaştan aytar, amma yoq, razı eken. Çoq sağ oluñız. Yani kerçekten de qaynanalı kelinni bir-birleriñize çoq yaraşmışsıñız. Analı qızlar kibi, analı qızlar kibi kerçekten de öyle. Siziñ de Ramazan şerif mubarek olsun, Allah qabul etsin. Nasıl, oraza keldi, Ramazan-ı şerif başlandı, siziñ duyğularıñız nedir? Başla, Ramazan kelende ne hiss etesiñiz? Birinci aqlıñıza neler kele siziñ? Oy, pek çoq şeyler kele. Eñ evelâ, ebet, Allağa, Alla razı olsun, Allanıñ rizası ile oraza tutmaqnı niyet etem. Em Alla bizlerge küç-quvet bersin, başından soñunacıq tutmağa. orazanı. Allahu Teala size istedigiñizden daha fazlasını versin. Evlâtlar qaç dene? Eki dane. Eki dane. İkincisi de evli mi? Ebet. He, o geliniñiz de yahşıdır. O yoqmı bunda? O qızım. Ha. Birincisi Ha, o qız. qız mı? E, o Men qız. içindir, men içindir kendimce oğlan dedim, baq. Ha, Oğlan mına o da evli. yanımda. Anladım, anladım. Oğlan yanımda. Evet. Yani oraza tutalar, onlar da tutalar ya. Epimiz. Girayım bir şey diyecek mi bize? Yuqlay. Yuqlay mı o? Şimdi men onı uyartırım ya. Nasıl? Ana uyandı. Aziz teleseyircilerimiz, mana iftarımızın sonunda cami imamımızın, hocamızın oğlu yanımda, Bilâl. Bilâl yanımda. Bilâl, sen bir dua oquycañmı bize? Elham olacaqmı? Ya Yasin-i Şeriften başlaycañmı? Elham oquycañ, ya? İnşallah yaqında Yasin-i Şerifi de oqursıñ. Başla. Euzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyake na'budu ve iyyake nestaîn, İhdina sıratal mustaqim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim ve le'd-dâllin. Amin. Amin, birahmetike ya erhamer rahimin. Çoq sağ ol, Alla izanını arttırsın, küçlü bala, maşallah. Bugünki iftarımız soñuna yetti. Allah qabul eylesin. İftar vergen bütün qardaşlarımız, ağalarımızdan ve kelgen, kelalmağanlardan da Allah razı olsun. Çünki kendileri kelalmayıp, göñülleri burada olanlar çoq, onı da bilemiz. Allah razı olsun er kesden. Seyircilerimizden de, teleseyircilerimizden de Allah razı olsun. Sağ oluñız, var oluñız deyik. Tekrar hoş keldiñiz programmamıza, sevgili teleseyircilerimiz. İftarlarımızı yaptıq, mana Saqta kördiñiz, iftarda olduq. Çoq güzel keçti, Alla razı olsun hepsinden, misafirlerimizden de, işte andaydı hepisi. Elbette ki, hepsine sonsuz teşekkürlerimiz var. Ve biz de iftar yaptıq. Bu arada Zenife hanıma da teşekkür diycem. Eliñize sağlıq, lezetli olmuş. Allah razı olsun. Cümlemizden. Elbet, bu nazı-nimetler içün hocamızın da bir diyecegi vardır, elbette. Elbette ki, çoq sağ olun, kerçekten çoq lezetli edi yemekler. Rabbimiz oraza tutmaqnı farz qıldı, emir etti, biz de bu emrini yerine ketirmeye çalıştıq. Rabbimiz qabul eylesin, inşallah. Bu bergen nimetlerine qarşılıq soñsuz şükürler olsun. Rabbim cümle oraza tutqanların orazalarını, iftar bergenlerniñ iftarlarını qabul eylesin, inşallah. Kerçekten de, ocam, nazı-nimetler içün ne qadar Şükür etsek az, doğrumı? Her bir nefesimiz içün. Bu arada, eger izin verseñiz, ne diyecem, sevgili teleseyircilerimiz, her programmamızda eger herhangi bir lokanta, aşhane, yemekhane bize gelip istese, dese ki, biz iftar vermek isteyik, qapımız açıq. Meselâ, yedi-sekiz kişiye, on kişiye, meselâ, bizim misafirlerimize bunda iftar vere verebilirsiñiz. Biz de sizleri tanıştırırıq, teşekkür eterik. İşte, onıñ içün qapımız açıq. Savap qazanıñız yani. İftar vermek isteyenler buyursınlar, telefon açsınlar. Men de bunı qayd etmege ister edim, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, mına işte iş demeden biz kene de işte bulunaraq öz iftarımıznı, ağzımıznı açtıq, orazamıznı, ibadetimizni bugün soñuna ketirdik, yerine. İşte, ne demege isteymiz, yani insannıñ istegi olsa, Allahnıñ, Allaha ibadet etmege er zaman imkân tapılır, istek olsun tek. Bu arada şimdi men Amet ağamızğa, musafirimizge seslenmege ister edim. Amet ağa, bilemiz ki, siz balalarnı, yigitlerni terbiyeliysiñiz, mına bu sport, sportçu olaraq olarnı böyle sağlam hayatqa davet etesiñiz ve ders beresiñiz. Mına bu aqta soraycaq olam. Sportçularımız, yigitlerimiz nasıl bu Ramazan ayında bu trenirovkalarnen beraberlikte orazanı tutmağa becereler ve aslında oraza tutalarmı? Kim tutay, o tuta bile, amma sportnen oğraşqanda o er kün üç trenirovka künde ola. O biraz qıyın ola. Onıñ içün vıhodnoy künleri şu olğanda şu. Raatlıq künleri tutalar. E, tutalar. Belkim de sportçularıñ bir, bir de bir tevsiyeleri ya da bir sırları bardır. Belkim bir de bir yemekler aşaysıñız. Küçlü yemekler aşay ve dayana bile de. Yoq, küçük, eto, yemekke bek istemeyler, amma susaylar, adam susay, çünki terli, çoq quvet bere, onıñ içün suv kerek, amma onıñ içün suvğa. Em de bilemiz, siziñ sportçularıñız qayıqçılar, yani olar daima suvda bulunalar ve men añlayım, ne qadar zor oladır olarğa, bu kerçekten de bir imtian sayılıdır. Nu, bizde de vot, kim körmegen, yarın, bizde yarın sorevnovaniya olacaq Saqta, bütün Qırım boyunca, Aqyardan, Canköyden, soñ Seyitlerden, Saq rayon, Saq şeerinden bütün talebeler kelecekler, sportçılar kelecekler, trenerler kelecekler, çoq musafirler kelecekler Aqmeçitten. Onıñ içün biz davet etemiz, şu vaqıtnen faydalanıp. Yani bizim dindaşlarımız istegenler qatıla bilirler bu yarışmağa. Kim istese, anda öyle qayıqlar var, em apaylar da mümkün oturma, em ahaylar da, qartlar da o Böyle bir kezinti bezopasnıy qayıqlar. Onıñ içün keliñiz, körersiz özüñiz. Ya qayda o olar? Deñizdemi? Yoq, Saqta. Mihaylovskiy ozeroda. Özen bar. Öyle göller var ya? Men iç bilmeyim öyle yerlerni. Qayda ola işte, men az, men de diyecektim, deñizde mi? Deñizde de ola. O yıl deñizde edi. Deñizde bıltır oldı, em bu yıl sentâbr ayında bütün Rossiya birligi olıp keçti, olıp keçti de, em olıp keçecek. Bizim Saqın balaları, beş tane qız i oğlum üçünci yerini alğan ediler, qazanğan ediler, bronza. Özüñiz Özbekistandan başladıñızmı bu işi? E, bu, biz Özbekistanda, Begovatda, anda Sırdaryada ögrendik. Özende. Em mında da kelip şu zenaatnı em balalarnı terbiyalama, bizim sport taraftan, çünki balalarnı çoq taraftan kerek ögretmege er bir şeyge, amma biz sport, çünki yolğa çıqsa, yol azbarda olsalar, o başqa yolğa ketecekler. Amma bizde em sağlıq Balalar sağlıq olay, em terbiyalı olay. Eger men devlet başlığı olsaydım, derdim ki, her kes sportçu olsun, asasen yigitler, sportçu olsun, küreşten başlasın, böyle, yani sportçu olsun. Çünki sport bu her şeyi qıdasına qoya, terbiyeley insanı. Hocam, bu arada, eger mümkün olsa, bizim bir arada levhamız da olacaq da, amma levhamızda olmadan evel sizden bir şey soracaqtım da. Teleseyircilerimizin sorğan şeyleri bu. Eki şey var, ocam. Birisi, deyler ki, vot, selâm veriş. Men de rast kelem, doğru. Selâm aleyküm deysiñ, o da selâm aleyküm dey. Selâm dey, selâm dey. Ocam, bu selâm vermek nasıl, almaq nasıl? Bunı bir ayttıñız ve ehemmiyeti, manası nedir selâmın ve almanıñ, ya da ki almamanıñ da eksigi nedir? Bunı aytıñız da soñ gene bir şey soracam. Şimdi, ebet, bu halq arasında böyle bir adet olğan, selâm aleyküm ayta, ona qarşılıq olaraq da o da selâm aleyküm dey. Evet. Ya da selâm selâm. Evet. Ya da selâmçik. Elbette ki, eñ doğrusı, meselâ, Esselâmu aleyküm, selâm verilir, cevabı da ve aleykümüs selâm. Ve aleykümüs selâm. Onıñ aqqında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyuralar ki, selâm ile sizge selâm bergenlerinde aynı şekilde qaytarıñız ya da oña eklem yapıñız, qoşuñız. Yani, meselâ, Esselâmu aleyküm ve aleykümüs selâm ve rahmetullahi ve berekâtuhu. Yani, selâm Allahu Tealânıñ bir adıdır, öylemi? Selâmetliktir, yani, rusçası mir deymiz de. Ne demek ola endi, selâm aleyküm degende biz ne degen olamız? Bunı tatarcada. Yani, rusçada mir tebe. Evet. Tatarcasında işte saña selâm olsun, selâmetlik olsun. Onıñ başqa manaları da var, meselâ. Bağışlarsıñız, ocam, bu arada bizim bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni. Buyurıñız. Alo. Alo. Buyurıñız. Alo, buyurıñız, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Buyurıñız, Alo, buyurıñız. buyurıñız. Sağ olun, sağ olsun. Sağ oluñız, Alla razı olsun sizge de. Alla razı olsun, sağ oluñız. Buyurıñız. Hanım, lütf, adıñız ne? Alime. Alime hanım, mülkün olsa televizordan biraz uzaqça turıñız, çünki siz de, sizge de çalımsız ola, biz de sizni yaramay eşitemiz. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Telefon açacağım. Nuriddin ağa. Ha, buyurıñız, buyurıñız. Men adım Alime. Alime hanım. Ana, hatırladım, hatırladım. Evel, evet, hatırladım, eski dostlarımızdan. Nasılsıñız, yahşısıñızmı? Şükür, yahşım. Aileñiz yahşımı? Allah qabul etsin. Allah razı olsun, çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Aileñiz hepsi güzelmi, yahşımı? Şunı, şunı, şunı. Añlayamadım. Alo, Alime hanım, nasılsıñız, orazalar tutulamı, Ramazan ayı nasıl başladı? Şükür, yahşı. A, maşallah, maşallah. Evdekiler de yanıñızdamı? Hepsine selâmlar olsun. Herkesnen beraber selâm sayğılarımız olsun herkese. Amin, ya Rabbim. Evet, çoq sağ oluñız. Bir şey, a, selâmlaşmaq istediñiz yani. Mana bir gene selâmlaşmaq, ocam. Alime hanım, bir de bir Qırım, Qırımda yaşağan dindaşlarımızğa bir tevsiyeleriñiz ola bilir belkim de, ya da bilmeyim işte, bir aytacağıñız olsa buyurıñız. Ramazannen ilgili ne demek istersiñiz bütün Qırımda halqımıza? Alla sağlıq bersin, Alla tutqan orazamız Alla qabul etsin. Sağ olun. Çoq sağ oluñız, çoq teşekkürler. Her zaman telefonlarıñızı bekleyik. Sevgili teleseyircilerimiz, telefonlarımız açıq. Qoşulıñız, iştirak etiñiz, daa şeñ olsun, Belki daha da de bereketli bir olsun. verilecek sualleriñiz vardır. Evet, Bizim evet, ocalarımız evet, evet. studiyada bugün sizge memnüniyetle yardımcı ola bilirler. Onıñ içün buyurıñız. Çoq sağ Her, her vaqıt programlarımız olacaq, her kün olacaq, amma biz Zenife hanımla beraber cumaertesi, bazar künleri yapacamız ve sizlerle beraber olsun deyik, dostlarla beraber olsun deyik. Ve hocamız, teşekkürler telefon içün. Alime hanımdan. Bu arada men mülkün olsa Buyurıñız, bu buyurıñ. faydalı tevsiyeler aqqında aytmağa ister edim. Mına bizim mühbirimiz de bir meraqlı malümatnı azırladı. Peyğamberimiz nasıl tevsiyelerni bere edi meraqlı. Keliñiz bularnı baqayıq, ögreneyik ve kelecek mına bu bir ay devamında bu tevsiyeler belkim de bize elbette yardımcı olur orazanı tutmağa. Oraza insanğa ağırlıq ketirmemesi içün ve aynı zamanda insanğa daa da çoq sevap qazandırması içün sahurğa yani temçitke turmaq pek müimdir. Orazamıznı daa da qolaylaştırmaq içün sevgili Peyğamberimizniñ, salâlâhu aleyhi ve selâm, Bazı bir tevsiyelerni ayatqa keçirmek lâzim. Keliñiz olarnı ögreneyik. Oraza tutqan insan künde qararnen on altı, on yedi saat açlıqnen qarşılaşa. Kün devamında açlıq sebebinden qan şekeri tüşe bile. Eger insan sahurğa da turıp olamasa, şekerniñ tüşmesi sebebinden vucudında yorğunlıqnı is ete bile. Bütün bu zorluqlardan qurtulmaq içün Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve selâm sahurğa turıp, az olsa da aşamaqnı tevsiye etken edi. Buhari cıyıntığında şöyle keçe ki, Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve selâm dedi ki, Sahurğa turıñız, çünki sahur yemeginde bereket bardır. Sahurğa turıp, insan bir şeyler aşasa, kün devamında tutacaq orazası içün küç toplar, em de bir sünnetini yerine ketirgen olur. Böylece, sahurda bir yutum suv bile olsa, Sahurda aşamaq ve sahur yemegini, mümkün olğance, geceniñ soñ vaqtine qaldırmaq uyğun olur. Sahur aşnı azar-azar ve yahşıca çaynamaq kerektir. Taze sebzeler, pomidor, hıyar kibi faydalı ve suv ile bay olğan sebzelerge mıtlaq sahurda yer ayırmaq müim. Çoqça suv içmek de tevsiye etile. Qıymalı sebze yemekleri ya da şorbalar, kepekli ötmek, az tuzlu penir, meyva ve suv sahurda içmek unutmamalımız. Kün devamında suvsızlıq çekmemek içün sahurda pek tuzlu ve baharatlı aşlardan qaçınmaq tevsiye etile. Peyğamberimiz bir hadiste böyle dedi, Sahur yemegi ile kündüz tutacağıñız orazağa quvet qazanıñ. Feride hanımımızğa, mühbirimizge çoqtan-çoq teşekkürlerimizni bildiremiz. Çoq sağ olsun, Kerçekten de böyle bir faydalı malümatnı bizge berdi. Men bellesem, bularnı diñlegen dindaşlarımız bu Ramazan ayında bu tevsiyelerge köre, işte, orazanı tutsalar, qolay olur, aslında. Ocam, devam etsek, biraz evel Bu aytqan edik ya. selâmlaşma boyunca. Evet, selâmlaşmanı. Onıñ manasını bilsin halqımız ki. Evet, yani manası qısqadan böyle, selâmetlik, yani huzur, tınçlıq, raatlıq kibi manaları bar. Yani birisi selâm bergende bunı tiler insanlarğa, yahşılıqnı ister. Cevapnı da aynı bir şekilde verilmesi kerek. Ve aleykümüsselâm. Evet. Ve Peygamber Efendimizniñ buyurğanı dayın, ya bu şekilde, aynı şekilde veriñ, yani eksik olmasın. Ve bunıñ üstüne ekleñiz, Ve rahmetullah ve berekatuh, Allahnıñ rahmeti ve bereketi. Ocam, deyler ki, selâm deseñ, o da selâm dese, sanki ortada qaldı kibi oluy deyler de. Yani almaq kerek ve vermek kerek. Evet, yani onıñ bir adabı, usulü var. Evet, evet, evet. Bir vermek, bir almaq. Mesur ocam, ya meselâ, mına, insanlar darğın olsa bir-birine, küskün olsalar, yani sen selâm verdiñ, ya qarşılıqta iç bir cevapnı eşitmediñ. Mına böyle vaqıtlarda. Onıñ vebali büyük. Evet, onıñ vebali büyüktir. Qarşı tarafın. Qarşı tarafın, yani normalde, elbette ki, selâmğa cevap verilmesi kerek. Çünki selâmın verilmesi sünnettir din boyunca, amma cevap verilmesi farzdır. Yani cevap verilmesi, çünki Allahnıñ selâmıdır o, ona nasıl musulman cevabını vermez? Em de diger taraftan, meselâ, Peyğamber Efendimizniñ hadislerine baqacaq olsaq, bu mevzuda bir, yani iki musulman üç künden fazla bir-birine böyle can ağırtıcı meseleler olursa, barışmasalar, günah ikisine de olur yani. Evet. Onıñ içün. Demek, hocam, dediñiz ya, selâm vermek sünnettir. Evet. Almaq da cevabı farzdır. Farz demek Allah'ın emridir. Evet. Onıñ içün, onıñ içün onda diqqatlı olmaq kerek eken. Hocam, bir şey soracağım, mümkünmi? Ebet, buyurıñız. Bir şey aytacaq kibi oldıñız da. Şimdi, Dilâver ağa, siz de halqın içinde çoq olasıñız. Ne, zenaatımız öyle olğan soñ. Evet, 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 evet. Zenaat, çoq güzel zenaat aslında. Ya zenaatdaşmız da ekimiz. Evet, evet ya. Amma siz sahneleri çoq iprattıñız, gerçekten de. Alla sağlığıñızı versin, halqımıza hızmet etesiñiz. Allağa şükür. Eki kün evel de Kerçte ediñiz, doğrumı? Evet. Şimdi baqıñız, ne deyler de, hepimiz qarşılaşamız. Dey ki, bu da seyircimizden bir ortada laf ettik suhbette. Dey ki, men, meselâ, Ramazan ayında yahşılıq yapsañ, çoq daa savap ola eken. Ne yapsam, çoq savap alırım. Ne yapayım ki, çoq sevap alayım, dey. Öyle oturıp laf etende, dedim, bunı ilip alayım, soracam, dedim. Mana sizden soracam, ocam. Söyleñiz, başqalar da eşitsin, er kes. Yani şimdi, elbette ki, yahşılıqlar çoqtır, yani. İnsan er türlü yahşılıq yapa bilir. Çoq qazanmaq istey sevap, çoq. Çoq qazana bilir, elbette ki. Toptan. Ve bu bizim şeyimizniñ başında aytqanımız kibi, bu bir fırsattır degen edik. Yani kerçekten. Şimdi, elbette ki, namaz qılmaqnıñ, oraza tutmaqnıñ yanında bu bir Allahu Taalânıñ emridir. Bu er bir musulman bunı yerine ketirmesi kerek. Yahşılıq etmekte insanlarğa eñ azından faydalı ola bilmek. Meselâ, Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, bir hadislerinde buyuralar ki, Hasletâni lâ şey'a efdalü minhumâ, el-imânu billâh ve'n-nef'u bil-mu'minin, ve hasletâni lâ şey'a Ahbasu minhuma eş-şirku billah ve'd-darru bil-muslimin bu hadislerinde buyuralar ki, yani eki haslet, eki bir şey vardır ki, o eki şeyden daha güzel, daha böyle yahşı bir şey yoqtır. Bunlardan birincisi, el-imanu billah, Allahu Teala iman etmektir. Yani bundan daha güzel bir şey olamaz. Elhamdülillah, Allahu Teala iman etmek. İkincisi, ve'n-nef'u bil-mu'minin, yani musulmanlara, insanlara fayda ketirmektir, faydalı ola bilmektir, yani er taraftan faydalı ola bilmektir. Ve gene eki şey vardır ki, hadisin devamında, onlardan daha yaramay, daha böyle çirkin bir şey yoqtır. Onlardan birincisi, Allahu Tealaya şirk, yani ortaq qoşmaq, epimiz bilirmiz, yani eñ büyük günahlardan birisidir, Allahu Tealanıñ eñ sevmediği, iç bir zaman affetme etmeyeceği bir günahlardandır. Ve ekincisi, musulmanlara zarar ketirmektir. Bunlardan daha çirkin bir şey yoqtır. Onıñ içün eñ azından faydalı ola bilmek, yani yahşılıq yapmaq, hastayı ziyaret etmek, ne bileyim işte, fakir-fuqareye yardımcı ola bilmek ve ilâhre, yani yahşılıqlar çoqtır. Hocam, demek ki, biz, yani yahşılıq yapayıq desek, ibadetniñ dışında, yani oraza ve namazdan. İhtiyacı olğan insanlar, yetimler, dul qadın balaynen yetim qalmış balasınnen olur, hastalar olur, qartlar olur, bulara canı-gönlü. Bir de her vaqıt men onı hayatta, hayatta maña qızıqtıra meni de o. Meselâ, qardaşımız bir sıqıntısı olsa, bir derdi olsa, işi kitmese, sıqıntılarda olsa, kenarda insanlar çoq onınen dertdaş olmaylar. Amma bir insanıñ sıqıntısı olsa, ona kelip de o sıqıntısını paylaşsaq, yani onıñ sıqıntısını gidermeye çalışsaq, her angi bir şey, ne qadar savap şeydir. Çünki din qardaşımız ya qardaşımız ona ihtiyacı var. Arqadaşa, dosta ihtiyacı var. Ki dertdaşa ihtiyacı var. Yoqsa bir özü işte orada ya yürek hastası ola, ya bir şey, bir şey. Soñ deyik, ha, Böyle olmuş, amma o qurtarmay işte. Bunı da aytmaq kerek olur. Meselâ, bu yerde aqlıma keldi, şimdi Peyğamber Efendimiz kene hadislerinde bir insan, yani bir hayırğa vesile olsa, hayırlı bir işke vesile olsa, o hayırnı işlegen kibi sevap alır. Yani, meselâ, birisi dese ki, misal olaraq, yardım etmek istese, kime yardım eteyim, meselâ? Birisi de onı yöneltse, dese ki, şurada bir fakir var, burada bir muhtac var, git ona yardım et. Yani, yani sadece yolnı gösterir verirse, meselâ, meselâ, o, aynı sevapnı o da qazanır. Ona vesile oldı çünki, hayra vesile, vesile oldı yani. Onıñ içün hayır işlemekniñ yolları çoqtır. Maşallah. Mesfür oca, bu arada men bunı soramaq ister edim. Mına bazı insanlarımız, mına bu Ramazan ayı keldi, yani orazanıñ ne qadar müim olğanını ve farz olaraq qabul olğanını añlamaylar, afsus ki. Ve bazıları işte, men sağlığıma qorqam, maña bir zarar kelir, bütün kün 17 saat içerisinde mına böyle bir oraza tutmağa qıyın olacaq, maña aşqazanım bozulır degen böyle bir şeylerni bazı vaqıtları eşitemiz. Ya da sıcaq olacaq, menim vucudım susuzlıqtan işte küreşip olamaz diye mına böyle şeylerni. Mına bu insanlarğa, yani Ne ayta bilir ediñiz? Men ne aytarım? Elbette ki, qorqmamaq kerek. Birinciden, yani, eger bunıñ, yani, bunı yapmaqta bir zarar olsaydı, Rabbimiz onı zaten buyurmaz edi, emir etmez edi. Çünki Onıñ emrinde, emirlerinde çoq hikmetler var, çoq faydalar var. Birinciden, yani, iç kimse qorqmasın, tutıp olamam dep qorqmasın. Elbette ki, Allah rizası içün niyetlenirse, yaparsa, Allahu Teala qolaylaştırır. Soğuqmı olacaq, sıcaqmı olacaq, ferqi yoq, Allahu Teala qolaylaştıra, biz de buna şaat olamız, elhamdülilâ. Bunıñ yanında, yani oraza tutmaq insanğa savluq verir. Yani Peyğamber Efendimiz hadislerinde öyle buyura, Oraza tutuñ, savluq taparsıñız, dey. Onıñ içün orazanıñ yalnız faydaları vardır. Mesfer ocam, bu arada nasıl bir insanlarğa oraza tutmağa kerek degil, yani olar boşalalar bu vazifeden, mına Kimler ola bilir yani? Şimdi, meselâ, Quran-ı Kerimde Baqara suresinde Rabbimiz orazayı emir ettikten soñ buyura ki, yani yolculıqta olğan ya da hasta olğan insanlar başqa künlerde tamamlarlar orazalarını, başqa künlerinde. Yani bu yerde hastalıq böyle keçici bir hastalıq. Meselâ, ola bile insaniyet alı hastalandı, Tedaviylenmek içün ilâclar içmesi kerek, ukol alması kerek ve saire. İşte o zaman orazasını tutmaz, tutamadığı künleri başqa künlerinde tutar. Veya yolculıq, yolculıqqa çıqtı insan, uzaq bir yerge çıqtı, elbette ki, qıyındır, suvsuzlıq olur, bir şey olur, qıynalır insan. Yani tutmama ruhseti vardır. Yani tutmaya bilir, qaytqandan soñ o tutamağan künlerini tamamlar. Bir de üçünci grup insan var, o ayet-i kerimeniñ devamında, Ve alellezine yutiqunehu fidyatun taamu miskin dep buyura Rabbimiz, yani artıq küçlerini yetiren, yani iç küçü qalmağan, qart, ihtiyar, böyle veya hastalığı soñsuz, devamlı böyle, artıq böyle insanlar oraza tutmaq, tutıp olamazlar, tutıp olamağanları içün bunlar ne yapacaqlar, er bir kününe bir fakirni toyduracaqlar, böyle. Ya hamile ya da loqsa qadınlar, olar O, onlar aqqında, onlar da tutmazlar, orazalarını tutmazlar, amma lâkin o vaqıt keçtikten soñra tutıp olamağan orazalarını tutacaqlar. Çoq güzel. Mına Mesfer ocamız ayttı, şimdi tutmağa olmağan hasta insanlar ya da yolcular iftar bere bileler, doğrumı? Ya da, yani, bir fuqare insannı aşata bileler, künde eki kere aşatmaq kerek, ya da mına bu Ramazan ayında iftar verseler, sayılırmı, ocam? İftar verirse sayılır. Bu, üçünci grup insanlar dediğim aqqında, yani artıq iç orazanı tutmaya küçleri olmağan insanlar aqqında. Amma yolcu olğan ya da böyle keçici bir hastalıqnen hastalanğan insanlar, onlar iyileşince orazalarını tutacaqlar, borclarını ödeycekler. Şu arada mına eger ana-babalarıñız olsa, imkânları olmağan oraza tutmağa, Kebir camimizde mına bu Ramazan ayında devamında qoyulğan bir böyle güzel bir imkân bar, bu yerde iftar bermege, elbette, çadır qoyulğan. Onıñ içün buyurıñız, sayğılı dindaşlarımız ve işte, insan, din, musulmanlarımızğa iftarlarını beriñiz. Emil, qardaşım, buyur. Sen ne dersiñ bu Hocamıznıñ dediğin sözlerine. Oca degen doğru. Po povodu selâmlaşmaq, doğru ayttı. Siz de doğru ayttıñız. Bugün selâm, selâm, selâmçik, daa çeşit türlü şeyler aytalar. Rusça da ayta bilirsiñiz. Правильно, конечно, будет, как, как сказал Оca, давать полное приветствие и отдавать еще больше взамен. То есть, Все когда, когда, когда да? тебе говорят «селям алейкум», нужно говорить э, «селям алейкум, рахматуллахи баракату». Желать еще большего брату, который желает тебе мира. Evet. Да, и это, э, конечно, правильно. Это уже идет воспитание э, с первой секунды э, диалога. Ay sağ ol. Evet, evet. Поэтому, э, да, здесь нужно, я считаю, что большое внимание уделять этому. И при рукопожатии тоже нужно как бы жать руку крепко и с душой, да, они Evet, ay sağ oluñız. Bak, çoq güzel dedi. Gerçekten de bu canı, şimdi candan çıqan sözler bu. Gerçekten de bu canı gönülden aytqan sözler. Buña fikir vere baqıñız. Şimdi Alla siziñ oğluñıza, aileñize Sağlıq, selâmetlik, uzun ömürler bersin. Eki aylıq oğlu var, adı da Giray. Nasıldı adı? Devlet Giray. Evlet, Devlet Giray. Allahu Teala er kese öyle evlâtlar, torunlar nasip eylesin. Şimdi, keliñiz bir, ne dersiñiz, Dilâver ağamızdan bir ilâhi alsaq. Evet. Daqqam, programmamızda da bir on daqqa etraflarında qaldı, bitecegine de. Ebet, Sizden bir güzel bu bir, ha, siz zemaneviy eki söz ilâhilerden söyleñiz. mına bu Raim oca, Aqmescitte imam, Ha, bizim Raim tanışım, ocamız. onıñ toyun çalğan edim men. Demek, ana onıñ ilâhisini begendim, beraber mına. O yazğanmı onı? Özü yazdı sözlerini. Ona da bütün hocalarımıza bundan selâmlar olsun. Selâmlar olsun. Aytacağım, onıñ mına bu Bekir Adilov bar bir dane, nede, Aluştada yaş yırcı, o özüniñ kontsertine meni davet etti. Ana, Aluştada, demek, Küçük Özende, Bağçasarayda, Aqmescitte berdik o, onıñ, onıñ kontsertlerin. Müftiyat buña teşkil yaptı o kontsertlerin. O malde o maña berdi o Ezansız qalmasın Vatanımız Qırım degen. Eliñizde mikrofonsız qalmasın siziñ, buyurıñız. Bismillahirrahmanirrahim. Bir işni başlağanda, Şimdi bir işni başlağanda, söyle Bismillâhi. Bir işni başlağanda, söyle Bismillâhi. İşiñ ne qadar gor olsa da, aynan Yardım eter saña Allah, İşiñ ne qadar zor olsa da, İnan yardım eter saña Allah. Ya Allah, ya Allah, Lâ ilâhe illâllah, Ya Allah, ya Allah, Muhammed Rasulullah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Alim, Ya Kerim, Ezansız qalmasın Vatanımız Qırım. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Alim, Ya Kerim, Ezansız qalmasın Vatanımız Qırım. Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme sallel alel Mustafa. İşiñ ne qadar zor olsa da, İnan yardım eter saña Allah. İşiñ ne qadar zor olsa da, Yardım eter inan saña Allah. Beraber, Ya Allah, Ya Allah, Muhammed Rasulullah, Ya Allah, Ya Allah, Muhammed Rasulullah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Alim, Ya Kerim, Ezansız qalmasın Vatanımız Qırım, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Alim, Ya Kerim, Ezansız qalmasın Vatanımız Qırım. Maşallah, sağ olun. Yaşasın Vatanımız. Sesiñize sağlıq. Biz de yaşayıq. Evlâtlarımız da, nevaralarımız da episi yaşasın. Gerçekten. Men onı isteyim. Kerçekten de güzel bir ilâhiy ve sözleri de pek güzel. Evet ya, em sözleri tesirli, kendisi. Ezansız qalmasın Vatanımız Qırım aytacağımız. Evet. Qırımımız ezansız olmasın, bütün dünyada insanlar Sevinçsiz qalmasın. Studiyadamız, studiyamızda her zaman misafirlerimiz olsun. Bu eller her zaman mikrofon tutsun. Sesiñize sağlıq. İnşallah. Ve Sağlıq yırlar olsun qadar ilâhilerde güzel yırlaysıñız. Ağam, ilâhilere de devam etiñiz. İnşallah. Yani, evet, balalar da yavaş-yavaş siziñ artıñızdan. Allah razı olsun, ağam. Sesiñize sağlıq. Sağ oluñ, siz de. Er zaman dualarımız bir-birimiz içün. Şimdi Men bir hocama bir şey soramaq isteyim de, bunı hepimize taalüqlı bu. Sevgili teleseyircilerimiz, elbette bu çoq ince bir şey de. Çünki biz özümiz nasıl istesek, körmek istesek, neyi istesek, biz de özümüz de öyle olmamız kerek de, yani olmaq kerekmiz yani. Ben bunu soracağım şimdi. Hocam, Peyğamber Efendimizin bize bir örnek insandır o. Hem peyğamber hem de insan, doğru mu? Onun, e, onun ne derler, lağap demeyim de, böyle bir ikinci adı diyeyim. E, emin diye. Evet. Emin demek, bu emin demek, e, biraz da açıqlayıq. Emin insan olduğu içün. Peyğamber olmazdan evel de çoq dürüst, çoq doğru, hatta, hatta ona qarşı olan insan bile, amma bile edi ki, o doğru insandır, oña işanmaq olur. O, hiç vaqıt hıyanetlik yapmaz. Ocam, emin olmaq nedir? Emin olmaq çoq zor işmi yani? Herkes içün, herkesin emin olacağı bir insan olmaq. Yani qolaydır. Emin olmaq, yani doğru olmaq normalde, doğru olmaq. Açıq olmaq. Yani açıq olmaq, doğru olmaq, işte adaletli olmaq. Aytqanıñız kibi, yani Peyğamber Efendimizin, yani duşmanları bile, sevmediği insanlar bile, meselâ, o vaqıt kitaplardan oquymız, ögrenemiz, yani emanet olaraq eşyalarını bıraqır ediler, inanmağanları alda. Evet, onı qarşı olsa da, oña inanıp kite ediler, doğrumı? Elbette ki. Yani doğrulıqtır. Er bir musulman doğru olacaq. Yani bunıñ aqqında ayetler, hadisler vardır, elbette ki. Tekrarlañız da. Ha. Çoq sağ oluñız. Allah hepimize öyle insan olmayı nasip etsin. Amin. Ve efirimize soñ az vaqıt qaldı da, eki ağız sözler alayıq baştan. Buyurıñız, teleseyircilerimize ne demek istersiñiz? Qısqa-qısqa alayıq. Men şu vaqıtnen faydalanmağa isteyim, milletimizge aytmağa isteyim ne, bu bizim Qırım, bu Qırımnıñ er bir köşesi bizim Vetanımızdır. Er bir köşede çoq köyler bar, köylerde de camiler bar. Şu camilerde İmamlar çalışalar. Bu ilim ögrenmek içün bu imamlarğa biz sarılacamız, dinimizge sarılıp bilecemiz. Eger biz dinimizni bilsek, bu din bizni birleştire, em quvetli ola, em de bu insan bilgen, ilim alğan ocadan insan, o Canı, yüregi raat ola, raat ola. Em qorantada da, qoranta da raat ola, em qoranta da qaviy ola, em balalarını da terbiyelep, doğru yolnen episi yürmege, soñ, nu, doğru yolnen yüreler. Onıñ içün. Ayat da qolaylaşa deysiñiz, yani özünden özü. Em bu, bu dünyada çoq yollar bar, amma doğru yol tek bir. Bir yol, İslâm dinimiz. Çoq sağ ol. Kim İslâm dinimizge tutsa, şu yolnen doğru yolsa, deyim de, bütün em bereket olur, em sağlıq olur, em de işlerimiz. Birlik, beraberlik olur. Em birlik, beraberlik, em küçlü, quvetli olur. Evet, Allah razı olsun. Onı aytmaq. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Qardaşım, buyur. Я бы опять хотел воспользоваться минуткой, то, что в эфире. Пожалуйста. Сегодня у сестры двоюродной день рождения. Хотел бы поздравить ее с днем рождения. Ага. И у племянника моего Расима тоже сегодня. Hepsini tebrik Первый, eteyik. первый год, да, первый год его рождения. Hayırlı yaşlar Да, olsun. у моей таташки сын. Вот хотел бы его тоже поздравить. Hayırlı yaşlar olsun. Отлично. Biz de hayırlaymız. Biz de hayırlı Э, sağ olsun. И э, в заключение, конечно, хотел бы э, пожелать и попросить у Аллаха, чтобы Аллах нас наградил праведными, богобоязненными детьми, добрыми, честными, справедливыми, терпеливыми, щедрыми, благородными, мужественными, храбрыми и сильными, чтобы все э, мусульмане и наш народ были с- сильными, крепкими и праведными. Sağ ol, çoq sağ ol dostum, çoq sağ ol. Böyle bir fırsat bar eken, men de faydalanayım. Buyurıñız, ocam. Elbette ki, birinciden anamğa, babamğa, qaynatamğa, qaynanamğa sağlıq, selâmetlik isterim, inşalla. Ayrıca qorantama, apayıma, bütün musulmanlara, hususiy olaraq Qırım musulmanlarına ve ayrıca Saq cemaatımızğa, din cemiyetimizge çoq-çoq selâmlar iletmek isterim. Rabbimden sağlıq, selâmetlik vermesini isterim, inşalla. Rabbim cümlemizni eñ güzel şekilde mübarek ayımıznı keçirmek ve Onıñ rizasını qazanğan qullarından eylesin, inşalla. Allah razı olsun, ocam. Çoq sağ oluñız, ağa. Aileleriñize bizden de selâmlar, sayğılar. Ağam, siz de buyurıñız qısqadan. Men ister edim, ebet, kiçkene bir halqmız, Qırımda yaşaymız, bu cennet toprağında, muqaddes toprağında, cennet yerinde decek bütün halqıma men ister edim, mına bu bölünmeñiz, birlik oluñız da, Ukrainada olsun, Rossiyada olsun, Amerikada olsun bizim halqımız, Özbekistanda analarımız qaldı menim, aynıqsa özüm, o asretlik çekemiz. Onaçün, onıñ içün men bellesem bu siyasetçileriñ işi, olar çeksin o, onıñ qaytın, a biz, böyle halq, oğraşayıq dinimiznen, tilimizden, urf-adetlerimiznen, ana olsa, Demek, bu topraqta, bu bizim toprağımızda, biz de tırışsaq, böyle tamırlı halq olaraq, mına bu, demek, evlâtlarımıznı bu topraqta östürip, terbiyelep, dinden, tilden, adetlerimizden, o vaqıt biz bir şeylerge irişip başlarmız. Amma oğa birlik kerek. Çoq Men teşekkürler. isteyim halqıma, birlik olayıq. Amin. Amin, amin. Amin. Sevgili teleseyirciler, güzel-güzel tilekler ve çağrılar yaptılar. Men burada bir şey aytmaq isteyim. Bir qısqa bir ikâye, ondan soñ sağlıqlaşacamız. Tamam. Apay, aqay oturğan ekenler, demiş, aqayı apayına dey eken, Apay, yıllardır oraza tutamız. Sen nasıl belleysiñ, biz orazanı biz razı etip olamızmı, Ramazannı? Nasıl belleysiñ? O da demiş, E, aqay, sen tüşüngen şeyiñe baq. Eger o bizden razı olmasaydı, her yıl on kün evel kelmez edi, demiş. Onıñ içün, keliñiz hepimiz, biz Ramazandan, orazadan razıyıq, o da bizden razı olsun. Amin. Sevgili dostlar, Hafta devamında iftarlar yapılğan yerlerge davet etseñiz, kelirik, iftarları çekim yaparıq, beraber oturırıq ve sizleri davet eterik studiyamıza, telefonlar yapıñız studiyamıza, yazıñız, kimnen laf etmek istedigiñizi. Sizlere her şeyniñ eñ güzelini, eñ hayırlısını tileyik. Sizler Her zaman bizge küç beresiñiz, biz sizden küç alamız, canlı yayın olğanda bu bam-başqa. Siz var, biz barmız. Evet, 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 Elbette, ve evet, men evet. qoşmağa ister Buyurıñız. edim, mına bu bir yarım saatımız kerçekten de pek tez keçti ve musafirlerimizge teşekkürlerni bildiremiz, sağ oluñız, böyle bir samimiy, güzel bir müitte keçirdik bu vaqıtnı ve sayğılı seyircilerimiz. Kerçekten de biz bahtlı bir milletimiz, çünki ana-Vatanda yaşaymız bugünki künde ve öz ana toprağımızda biz ezanlarnı oquymız, camilerimizniñ qapıları açıq er daim ve biz iftarlarnı keçirmege imkânlarımız bar bugünki künde ve camilerimizde ibadet yapmağa da çaremiz bar. Bu, kerçekten de büyükten-büyük bir nimettir. Keliñiz bunıñ qadrini eteyik, keliñiz kerçekten de bizni birleştirgen İslâm dinine Sıq bağlanayıq ve birlik olayıq. Amin, ya Rabbi. Amin. Gerçekten, gerçek. Sevgili dostlar, yolda olğanlar var, hasta olğanlar var. Kimin umudu var da yetişemey olsa, biz onıñ umuduna, onıñ arzusına yetişmesine duacıyıq. Hocam ve bütün hocalara da bu ricam, dua etiñiz bol-bol Qırımımız içün, halqımız içün, insanlar içün. Gerçekten de dualar bizni ayaqta Ölülerimiz tuta. içün, ecdatlarımız Geçmişlerimize, içün. evet, evet, evet. Çoq sağ oluñız, var oluñız. Sizlere de tekrar sonsuz sayğılarımız, teşekkürlerimiz. Sağ olun. Varğan yerleriñizde kimi körmedik, selâm, sayğılarımız olsun. Amin. Amin, ya Rabbi. Sağ olun.